este sonido que presenta, yo ya lo chequé. Si les para que les sirva a ustedes, son los dos engranes, el que parece como pirinola y el otro es lo que hace ese sonido. Yo pensé que era un valero, ya abrí, pensé que era un valero que salió mal, o el eje que me trajo el cliente que se ve diferente al original, pero no, son los dos engranes que van en la caja. Ahí sí les sirve el dato. Voy a esperar a ver qué me dice el cliente, si los quiere cambiar o los quiere traer así. Checamos la respuesta. Pues es como sigue funcionando.